Yacchikhe dūrase dūragaṃ abhaṃ dunnitagva gabbhātu gabbhātā tattavaṃ abyādudare. လူမှုရေး၊ စီးပွားရေး၊ ပညာရေးကိစ္စတို့၌ ဘက်စုံပြည့်စုံစွာ ပွင့်လင်းပေါက်ရောက်ထွန်းပေါက်နိုင်ကြစေရန် Sītaṃ သတ်မှု အာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာ ရှည်ထားကာဖြင့် စုံပွင့်စုံပေါက် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, dukkaṭo so bhagavā, itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, lokavidū dvayambhujino so bhagavā, itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā, itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā, itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, buddho so bhagavā, itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo, bhagavā buddho so bhagavā, itipi adhipatipaccayo. Nantarapaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo, sammāsambuddho so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo, sugato so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo, lokavidū dvayambhujino so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo, anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo, satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo, buddho so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo, bhagavā buddho so bhagavā, itipi nantarapaccayo. Samanantarapaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, sammāsambuddho so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, sugato so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, lokavidū dvayambhujino so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, buddho so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo, bhagavā buddho so bhagavā, itipi samanantarapaccayo. Sahajātapaccayo, arahaṃ buddho so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo, sammāsambuddho so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo, vijjācaraṇasampanno so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo, sugato so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo, lokavidū dvayambhujino so bhagavā, itipi sahajātapaccayo. Tassantapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi tassantapaccayo. Tassantapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi tassantapaccayo. Tassantapaccayo buddho so bhagavā itipi tassantapaccayo. Tassantapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi tassantapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Niccayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sugato so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Upaniccayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo sugato so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upanissayapaccayo buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sugato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Āsevanapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sugato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sugato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū sayambhū jino so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahanto so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sugato so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo lokavidū sayambhū jino so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahanto so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sugato so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo lokavidū sayambhū jino so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahanto so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sugato so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū sayambhū jino so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā. Itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā. Itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho so bhagavā. Itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo buddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo bhagavā buddho so bhagavā. Itipi sampayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā. Itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo sugato so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo lokavidū sayaṃbhū jino so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo buddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Atthipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo sugato so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo lokavidū sayaṃbhū jino so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Natthipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo sugato so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo lokavidū sayaṃbhū jino so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo buddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Vigatapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sugato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo lokavidū sayaṃbhū jino so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo tathāti devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Avigatapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Sādhu, sādhu.